seyirciler, bugün biz acayip bir yerge yol alamız. Bu köyniñ tili olsun, medeniyeti olsun, er bir taraflama farqlana. Bugün biz Üsküt köyündemiz. Keliñiz, bu köyniñ tarihınen beraberlikte tanış olayıq. Bala edim, Vatanımdan sürgün olıp ketkende, qar yağdırıp siya saçqa keldim endi körmege. Geldim, tüştim samolöttan şu sevimli Qırıma, pek sağınıp asret olıp deñizine, qırına. Mindim endi maşinaya, köyümizge keterim, er bir yerni seyir etip baqıp seyir eterim. Sol tarafqa er baqqanda körem men kök dağları, kök dağlarınıñ eteginde yeşillengen bağları. Sağa baqam, körem deñiz dalğalana, qudura, açuvlanıp çapıp barıp qayalarğa uruna. Tınç turmaysıñ, Qara deñiz, hiç bir daqqa, açuvlanıp urunasıñ dört bir yaqqa. Kesler ögni bu qayalar yollamaylar, alıñ nedir dep senden soramaylar. Çünki olarda ne yürek bar, ne tatlı til, seniñ alıñ bizden beter yengil degil. Bu dere başqa derelere baqqanda ust, onıñ içün bu Uskut dep söylerdiler. Halq oğraşa edi, bağ-bağçı asrar ediler, yüzüm, alma, armut, tütün ekerdiler. Köyümiz zengin edi, halq zengin yaşar edi. Soñ 1929-cı, 31-nci seneleri kolhoz qurdılar. O zamanlarda Üskütte 1200 qoranta olıp, 1200 ev, Altı biñe yaqın can yaşar edi. Mına, er bir qırımtatar ailesinde sevgen aş ola. Üskütliler çoqça nasıl aşnı yapalar? Yantıq demek, plitkalarnıñ üstüne yağsız pişirdiler, soñ sarı yağnen ya da qoy yağınen, tuvar yağınen yağlar turdı. Soñ şurba derek, a bu üç küşe yapardılar, amurdan a bile bile şurbalar. O, içeri penir qoyardılar, başqa şey qoyardılar. Olara penirli şurba derler. Soñ tupitça derler, öyle yufa qaşıqlar yapıp, içeri qıyma qoyıp, olara tupitça derler. Soñ yufa aş derler, soñ çır-çır derler, köbete derdiler. Böyle aşlar bar edi, yapardılar. Aytalar ki, üskütler söylegende añlap olamacaqsıñ. Eger üç adam gitsinler, biri-birlerine laf etsinler, men angisi üskütlü lafından bilirim oları. Nasıl bileceksiñiz? İşte, bizim öyle bir lafımız bar, geldi, gitti, giçti, gitti, böyle ç çoq qullanılıyor sözlerde. Onıñ içün üskütlüler kim de laf etse, aha, bu üskütlü olduğını biliriz, başqa köylere baqsaq da. Köyniñ ortasında bulunğan Allahnıñ evinden er vaqıt namazlar yañğıray. Umumen alğanda, bu cami 1600 senesine ait olğan, amma 1800 senesinde yañıdan qatları qoşulıp başlağan. Şimdi körgeniñiz kibi, bu yerde acayip bir yañılıqlar keçirildi, binanıñ Tışı olsun, içi olsun güzel qıyafette, ondan da ğayrı bu yerge bir yarım miñ insan sıya. Cemaat gelen soñ başladılar camiye çapqalamay almayan. Kurti Enver, Verhovnıy Sovette o deputat edi, o çapqalap, soñ çoqsu qırımtatar aktivistleri camiyi qaytarıp aldıq. Camini qaytarıp alan soñ, endi mecbur oldıq bunu geri ketirmen eski sıfatına. Soñ işte peyda oldı sponsor Rustem, caminiñ içini eski sıfatına ketirdi, içqarsında onda şkatulkaları bozuq, eski sıfatına ketirdi. Umumen alğanda, evel zamanları köyde beş tane mektep olğan ve Qırımnıñ eñ balaban köylerinden sayılğan Üsküt köyünde acayip bir mektep 1939 senesi peyda oldı. Şimdi ise onıñ alını köresiñiz. virane oldı. Kelecekte, elbette, bu yerde acayip bir mektepler qurulsın. Ondan da ğayrı, köyde şimdi mektep, bir mektep çalışa, o 1991 senesi quruldı. Köyde saqlanılğan evlerniñ birisi. Amma köyniñ tarihine nazar taşlasaq, evel zamanları bam-başqa evler olğan, eki qatlı olğan, umumen alğanda, bir kimseniñ azbarı başqa kimseniñ evi olğan. Ondan da ğayrı, yağmurlardan evel töbesini ılaylağanlar, çünki suv evge kirmesligi içün. Daa bir acayip bir mesele, er bir evler cenüpke baqğanlar, çünki anda sıcaq olğan. Çadırda qoydım ben köyümün düzüne, Çadır qoydım ben köyümün düzüne, Baqtı da zalımlar benim qara közüme, Baqtı zalımlar benim qara közüme. Zalımlar çadırımı sardılar, Zalımlar çadırımı sardılar, Aslı da sormay çadırımı bozdılar, Aslı da sormay çadırımı bozdılar. Evlâtlarım gözyaşları döküldü, Evlâtlarım gözyaşları döküldü, Uçıp da gelen qanatları büküldü, Uçıp da gelen qanatları büküldü. Hatar çıqar bu hırların dumanı, Aslı da yoqtur zalımların emanı. Evel zamanda köyümiz maile-maile edi. A onda kaçkası vardır onda. Kuku mailesi, Dere mailesi, Hancar mailesi, Qatalaq mailesi, Orta maile, Aşağı maile, Ardına maile, bütün maile-maile edi. Biz bir, bir köyde, bir köyde doğdıq. Ana bularnıñ evleriniñ yarısı mektep edi, yarısı buyda. Böyle bir dene men o vaqıtta men bu menim uşağım olacağını bilsem, ayağımı tutıp yıqtırır edim bunı yolda. Yürerdi bir qızçıqa böyle, mecer bu edi da. Ana Özbekistana ulan soñ, varğan soñ endi balaban olduq. Ana, oldı menim uşağım. Bir köy oturdı. Da, kaç. Ondan altıncı klassa vardım inşallah. Mektebe barırdım. O, ZAGSa almaylar. Predsedatel yumruğını qaqay. Probıtı inkâhnen yapmaya. Benim yapmayan işim var edi. Posobiye. Yaşlap almacaq oldı. Barıp liçno de siziñ toyuñıznı bozacağımız dep predsedatel seslet. Gel bozma. Bala içün men ana yedi yaşından babam yaylaya çoban edi. Yedi yaşından mal, mal alı giderdi yaylaya. Sabah ezana qaqar, qaldırırdı babam. Av baraşları aydardı. A, çobanlar sağar der baraşıqları bize. Sağar der, penir, penir baş, qatıq, er şey yapar der anda. Ana, mayısta varacaq, mayıs, iyün, iyül, avgust, sentâbrde qaytıp kelirdik. Endi yayladan bu yana tüşerdik. A bu bizim köyün meyvaları kibi şimdi bir yerde öyle meyva yoqtır. Lajlamaz der, bir dalgonoz der der urur der, ana, eki, eki qarı, dört tane qarı, a böyle şarşaf, şarşaf a böyle, tutardı bir qarı a böyle, o bir, o yantında bir, bir qarı tutardı. Soñ uyana da öyle gene, a o dereden dibine yaqınlaşırdı, bir de adam olurdı, a böyle bir çoqmaq, sapı uzun, vatadan yapılmış. A o derege üç kere ururdı, tüp! Üç kere ururdı, a o derege bir nasekomoy ursa, episi tüşerdi a şarşavlara. Beş metrde bir dene boçka dururdı, krasın yanardı, ana onda barıp boşatırdı, beş, beş metr, beş-altı metr. Bir dirigin az meyvaların çigitleri körünirdi. O beralar, a bile, meyvalar, handil almaları, sınap almaları, bumajnıy almaları, bütün a bu bizim köyün dahutı Moskvalara, Leningradğa giderdi. Umumen alğanda, evel zamanları köy yalı boyunda olğan. Çünki diger memleketlerinden uskut qızlarını hırslay ekenler. Şu sebepten bizim vatandaşlarımız dağlarnıñ ortasında acayip uskut köyüni yarattılar. Ondan da ğayrı, çoq ananeler devam ete. Şimdi de bizim vatandaşlarımız tek uskutler, uskut qızlarını almağa kerek dep tüşüneler. Gelinini anasına yollardı kiyov, quyruq. Çoqsını da bilmirik biz. Öyle adetler bar edi evelde. Çoq neler. Gelin alıp giderler, gelin alıp gittikte çıraqlarnen gelinin qoluna kazmer yavluğı derler, qollarını örterler i gelin çıraq alıp gittikte gelini o çıraqlarnen alıp giderler. Er bir köyün özü lafı bar da. Yalnız Arpatı, onda başqaca laf eteler. Sudaq alsañız, sudaqlılar ya-ya deyler. Arpatlılar avay-avay deyler. İşte, üskütliler böle-böle deyler. İşte, mısqıllaylar er bir köyniñ içinde. O, arpatlılar mısqıllaylar ne sebepten? Toplaş, varılar eşe de, alaylar qatıq, oturırlar aşamayan, qanday qatığı qaraştırğanı yazma yoq. Ede çoqrağın suyu qapatqan çoqrağın etrafını, soñ qatığı tökeler, ana şimdi de qaraştırıq meteri. Olar bir yana, bir yana oturdıq da, o qatıq aqay gidey, baqsalar qatıq yoq. Er bir adam bir şey bar. Efsanelerge köre, bu yerde eki halq yaşağan ve o halqlar öz tınçlığını sevgen insanlar eken. Elbette, bu halqlar qırımtatarlar ve urumlar. Bu yerde kim qalışını neticede bir kapıknı atıp çezgenler. Elbette, urumlar bu yerden ketken. Men bellesem, qırımtatar halqına bir yaqa ketmemezlik kerekmey, çünki bu bizim ana Vatanımız. Keliñiz, bu diyarnıñ tarih izlerinen beraberlikte er bir yerlerni seyir eteyik ve öz meñligimizni bilmek kerekmiz.